Halta. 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 Elta. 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 Ita. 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 Sinkja. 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 Blöytur. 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 Brjóta. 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 Fiskur. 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 Stígvél. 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 Þörf. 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 Brjósti. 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 Halda. Halda. Elda. Elda. Ýta. Ýta. Syngja. Syngja. Blautur. Blautur. Brjóta. Brjóta. Fiskur. Fiskur. Stígvél. Stígvél. Þörf. Þörf. Brjósti. Brjósti. Froskur. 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 Taka. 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 Kýr. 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 Vinnur. Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Drepa. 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 Era. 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 Porca. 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 Cripa. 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 Canina. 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 Fjölskylda. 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 Froskur. Froskur. Taka. Taka. Kýr. Kýr. Vinnur. Vinnur. Drepa. Drepa. Era. Era. Porca. Porca. Gripa. Gripa. Canina. Canina. Fjölskylda. Fjölskylda. Blæs. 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 Veikur. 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 Nautakjöt. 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 Hár. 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 Skilja. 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 Svínakjöt. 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 Badminton. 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 Bursta. Bursta.
Pusta. Pusta. Sett. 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 Hæð. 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 Blæs. Blæs. Veikur. Veikur. Nautakjöt. Nautakjöt. Hár. Hár. Skilja. Skilja. Svínakjöt. Svínakjöt. Badminton. Badminton. Bursta. Bursta. Sett. Sett. Hæð. Hæð. Læra. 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 Black. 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 Sætur. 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 Maga. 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 Hata. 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 Litur. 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 Rétt. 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 Grænn. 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 Brauð. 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 Finnst. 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 Læra. Læra. Blakk. Blakk. Sætur.
Sætur. Maga. Maga. Hata. Hata. Litur. Litur. Rétt. Rétt. Grænn. Grænn. Brauð. Brauð. Finnst. Finnst. Takk. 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 Út. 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 Kennari. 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 Berra. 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 Gefa. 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 Falleg. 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 Open. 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 Skrifborð. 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 Strokleður. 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 Stól. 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 Takk. Takk. Út. Út. Kennari. Kennari. Bera. Bera. Gefa. Gefa. Falleg. Falleg. Opin. Opin. Skrifborð. Skrifborð. Strokleður. Strokleður. Stól. Stól.
Sykur. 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 Móðir. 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 Fylla. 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 Finna. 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 Gott. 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 Bitur. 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 Jakka. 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 Öga. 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 Grænmeti. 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 Gott. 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 Sykur. Sykur. Móðir. Móðir. Fylla. Fylla. Finna. Finna. Gott. Gott. Bitur. Bitur. Jakka. Jakka. Öga. Öga. Grænmeti. Grænmeti. Gott. Gott. Nef. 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 Þurrt. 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 Breyting. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Sína. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Höfðingja. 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 Líkami. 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 Hádegismatur. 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 Illa. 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 Nef. Nef. Þurrt. Þurrt. Breyting. Breyting. Armur. Armur. Sína. Sína. Líta út. Líta út. Höfðingja. Höfðingja. Líkami. Líkami. Hádegismatur. Hádegismatur. Illa. Illa. Frændi. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hvar? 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 Hlátur. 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 Frænka. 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 Samloka. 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 Ást. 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 Sitja. Sitja.
Setja. Setja. Selja. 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 Ríkur. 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 Frændi. Frændi. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hvar? Hvar? Hlátur. Hlátur. Frænka. Frænka. Samloka. Samloka. Ást. Ást. Setja. Setja. Selja. Selja. Ríkur. Ríkur. Fótbolta. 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 Þumalfingur. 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 Hrísgrjón. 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 Stemma. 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 Dapur. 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 Tala. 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 Hlusta. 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 Morgunmat. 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 Diskur. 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 Synda. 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 Fótbolta. Fótbolta. Þumalfingur. Þumalfingur. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Stemma. Stemma. Dapur. Dapur. Tala. Tala. Hlusta. Hlusta. Morgunmat. Morgunmat. Diskur. Diskur. Synda. Synda. Baka. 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 Borða. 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 Setja. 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 Fátækur. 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 Slæmt. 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 Skæri. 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 Hoppa. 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 Tannlæknir. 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 Hjálp. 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 Olbúa. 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 Baka. Baka. Borða. Borða. Setja. Setja. Fátækur. Fátækur. Slæmt. Slæmt. Skæri. Skæri. Hoppa. Hoppa. Tannlæknir. Tannlæknir. Hjálp. Hjálp. Olbúa. Olbúa.
Pipar. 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 Dóttir. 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 Bæði. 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 Vía. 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 Einsog. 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 Blása. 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 Lof. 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 Óhreint. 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 Önd. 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 Reiðhjól. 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 Pipar. Pipar. Dóttir. Dóttir. Bæði. Bæði. Vía. Vía. Einsog. Einsog. Blása. Blása. Lof. Lof. Óhreint. Óhreint. Önd. Önd. Reiðhjól. Reiðhjól. Köttur. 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 Hugsa. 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 Fá. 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 Höggva. Höggva. Höggva.
Höggva. Hætt. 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 Vaxa. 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 Stöðva. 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 Sofa. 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 Kartöflu. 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 Hringja. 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 Köttur. Köttur. Hugsa. Hugsa. Fá. Fá. Höggva. Höggva. Hætt. Hætt. Vaxa. Vaxa. Stöðva. Stöðva. Sofa. Sofa. Kartöflu. Kartöflu. Hringja. Hringja. Ein. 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 Þunnt. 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 Lím. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gult. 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 Starf. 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 Súr. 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 Skera. Skera.
Skera. Skera. Klukka. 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 Munni. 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 Ein. Ein. Þunnt. Þunnt. Lím. Lím. Á bak við. Á bak við. Gult. Gult. Starf. Starf. Súr. Súr. Skera. Skera. Klukka. Klukka. Munni. Munni. Stóraðir. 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 Teningar. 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 Koma. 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 Bók. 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 Afsökun. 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 Kenna. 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 Klára. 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 Reiður. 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 Kaupa. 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 Mús. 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 Stóraðir. Stóraðir. Teningar. Teningar. Koma.
Koma. Bók. Bók. Afsökun. Afsökun. Kenna. Kenna. Klára. Klára. Reiður. Reiður. Kaupa. Kaupa. Mús. Mús. Umferð. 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 Svangur. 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 Svín. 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 Telja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hrópa. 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 Með. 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 Pennaveski. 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 Kennslustofunni. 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 Umferð. Umferð. Svangur. Svangur. Svín. Svín. Telja. Telja. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á. Hrópa. Hrópa. Með. Með. Pennaveski. Pennaveski. Kennslustofunni. Kennslustofunni.
Örugt. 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 Lexía. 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 Clientur. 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 Snúa. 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 Veður. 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 Hvenar. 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 Hlaupa. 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 Eldhús. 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 Athuga. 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 Blár. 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 Örugt. Örugt. Lexía. Lexía. Klientur. Klientur. Snúa. Snúa. Veður. Veður. Hvenar. Hvenar. Hlaupa. Hlaupa. Eldhús. Eldhús. Athuga. Athuga. Blár. Blár. Fylgja. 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 Falla. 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 Stort. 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 Fullur. Fullur. Fullur.
Fullur. Skólaframboð. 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 Niður. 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 Tígristýr. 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 Brútt. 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 Þyrstur. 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 Ganga. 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 Fylgja. Fylgja. Falla. Falla. Stórt. Stórt. Fullur. Fullur. Skólaframboð. Skólaframboð. Niður. Niður. Tígristýr. Tígristýr. Brútt. Brútt. Þyrstur. Þyrstur. Ganga. Ganga. Leika. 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 Ungfrú. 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 Eftir. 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 Kvöldmatur. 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 Nammi. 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 Hittast. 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 Deyja. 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 Íkring. Íkring.
í kring í kring snákur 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 lána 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 leika leika ungfrú ungfrú eftir eftir kvöldmatur kvöldmatur nammi nammi hittast hittast deyja deyja í kring snákur snákur lána lána von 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 ódýr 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 hratt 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 byrja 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 yfir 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 ungur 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 sonur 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 ljón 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 benta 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 fara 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 von von ódýr ódýr hratt
Rætt. Byrja. Byrja. Yfir. Yfir. Ungur. Ungur. Sonur. Sonur. Ljón. Ljón. Benda. Benda. Fara. Fara. Hægur. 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 Hreint. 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 Keyra. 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 Dýragarðinum. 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 Frábært. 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 Bros. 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 Taska. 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 Teikna. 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 Svartur. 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 Mála. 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 Hægur. Hægur. Hreint. Hreint. Keyra. Keyra. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Frábært. Frábært. Bros. Bros. Taska. Taska. Teikna. Teikna. Svartur. Svartur. Mála. Mála.
Erfitt. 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 Kvolpur. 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 Hestur. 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 Sjá. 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 Lesa. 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 Sokkar. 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 Fein. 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 Kvilt. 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 Auðvelt. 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 Mjólk. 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 Erfitt. Erfitt. Kvolpur. Kvolpur. Hestur. Hestur. Sjá. Sjá. Lesa. Lesa. Sokkar. Sokkar. Fein. Fein. Hvíld. Hvíld. Auðvelt. Auðvelt. Mjólk. Mjólk. Fingur. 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 Drykkur. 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 Draga. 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 Nýf. Nýf.
Nýf. Ömmu. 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 Aftur. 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 Faðir. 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 Senda. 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 Spyrja. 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 Þvo. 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 Fingur. Fingur. Drykkur. Drykkur. Draga. Draga. Hníf. Hníf. Ömmu. Ömmu. Aftur. Aftur. Faðir. Faðir. Senda. Senda. Spyrja. Spyrja. Þvo. Þvo. Rautt. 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 Njóta. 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 Klæðast. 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 Hönd. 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 Binda. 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 Tilfinning. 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 Nota. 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 Áhyggjur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Áhyggjur. Læknir. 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 Á. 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 Rautt. Rautt. Njóta. Njóta. Klæðast. Klæðast. Hönd. Hönd. Binda. Binda. Tilfinning. Tilfinning. Nota. Nota. Áhyggjur. Áhyggjur. Læknir. Læknir. Á. Á. Reyna. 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 Langt. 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 Bíttu. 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 Krít. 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 Kanski. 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 Flytja. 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 Fjólublátt. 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 Hamingjusöm. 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 Vatn. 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 Hringur. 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 Reyna. Reyna. Langt. Langt. Bítu.
Krít. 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 Kanski. Kanski. Flytja. Flytja. Fjólublátt. Fjólublátt. Hamingjusum. Hamingjusum. Vatn. Vatn. Hringur. Hringur. Gamall. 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 Gera. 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 Segja. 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 Fluga. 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 Dyrnar. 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 Bjóða. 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 Stutt. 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 Steikja. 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 Andlit. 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 Grár. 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 Gamall. Gamall. Gera. Gera. Segja. Segja. Fluga. Fluga. Dyrnar. Dyrnar. Bjóða. Bjóða. Stutt. Stutt. Steikja. Steikja. Andlit. Andlit. Grár. Grár.
Lítill. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Loka. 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 Fljótur. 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 Buxur. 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 Minnisbók. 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 Hattur. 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 Sjóða. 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 Geitur. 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 Kaldur. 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 Lítill. Lítill. Fara framhjá. Fara framhjá. Loka. Loka. Fljótur. Fljótur. Buxur. Buxur. Minnisbók. Minnisbók. Hattur. Hattur. Sjóða. Sjóða. Geitur. Geitur. Kaldur. Kaldur. Skór. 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 Sterkur. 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 Mjög. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Standa. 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 Kjúklingur. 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 Gráta. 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 Vinna. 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 Skýjað. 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 Skirtu. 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 Skór. Skór. Sterkur. Sterkur. Mjög. Mjög. Vilt. Vilt. Standa. Standa. Kjúklingur. Kjúklingur. Gráta. Gráta. Vinna. Vinna. Skýjað. Skýjað. Skirtu. Skirtu. Höfrungur. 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 Dýr. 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 Lágt. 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 Gafall. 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 Draumur. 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 Föt. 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 Segðu. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Pils. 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 Skifta. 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 Höfrungur. Höfrungur. Lágt. Lágt. Gafall. Gafall. Draumur. Draumur. Föt. Föt. Sögðu. Sögðu. Saltur. Saltur. Pils. Pils. Skipta. Skipta. Heimsækja. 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 Tvöl. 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 Þykkt. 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 Fótur. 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 Hundur. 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 Tönn. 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 Öxl. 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 Í. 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 Háls. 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 Refur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Tvöl. Tvöl. Þykkt.
Þykkt. Fótur. Fótur. Hundur. Hundur. Tönn. Tönn. Öxl. Öxl. Í. Í. Háls. Háls. Refur. Refur. Möyr. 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 Velja. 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 Matur. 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 Fjarverandi. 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 Svaraðu. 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 Lögreglumaður. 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 Nemandi. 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 Björn. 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 Dýrst. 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 Loki. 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 Möyr. Möyr. Velja. Velja. Matur. Matur. Fjarverandi. Fjarverandi. Svaraðu. Svaraðu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Nemandi. Nemandi. Björn. Björn. Dýrst. Dýrst. Loki. Loki.
Foreldrar. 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 Tilstaðar. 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 Nú. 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 Para. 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 Ljótt. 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 Veit. Veit. Snerta. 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 Fyrirgefðu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Lifa. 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 Foreldrar. Foreldrar. Tilstaðar. Tilstaðar. Nú. Nú. Bara. Bara. Ljótt. Ljótt. Veit. Veit. Snerta. Snerta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lifa. Lifa. Fíl. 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 Glóm. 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 Sulta. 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 Tá. Tá.
Tá. Kalt. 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 Hava. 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 Rannsók. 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 Þans. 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 Póstur. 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 Skrifa. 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 Fíl. Fíl. Glóm. Glóm. Sulta. Sulta. Tá. Tá. Kalt. Kalt. Hafa. Hafa. Rannsók. Rannsók. Þans. Þans. Póstur. Póstur. Skrifa. Skrifa.